Höskuldur Gunnlaugsson á móti William Eskilinen. Hann gerir Höskuldur gríðarlega öryggskytta. Höskuldur Gunnlaugsson sendir í vítast hopp og kemur Blikum í 2-0. Frábær spyrna hjá fyrirliðanum þarna. Sendir William ekki hingað til. Hvað gerir hann hér? Ég fyrirliða Blika sem yfirleitt öruggur á punktunum. Höskuldur og hann skorar hann miklu öryggi. Og jafnar metin hér á 82. mínútu. Ég líka yfirleitt bara svolítið slakur í þessu en gerir Höskuldur á móti Svíanum Eskilinn í markinu, Höskuldur Gunnlaugsson með spinnuna og setur þetta örugglega til hægri, sendir William í vitlaust horn og kemur Breiðablik yfir á 18. mínútu virkilega góð spinna hann hjá Höskuldur kemur Blikum yfir, búin að gera sitt þriðja mark hérna eins og sjáum í og snýr á Jón Arnar og keirir upp á endalínu sem er sendikláð fyrir marki hrekkur út fyrir Viktor Karla B eftir að komast í skoti kemst ekki í skoti, Höskuldur kemst í skoti og 2-0, takk fyrir tungað Blikandi refsa bara hér og fyrirliðin Ólafur Kristofi til Varnar hvað gerir fyrirliðin hér, Höskuldur og hann skorar, setur hann neðst niður í hotnið og Blikandi eru komin með fórustina sama hot Amber, hvað segir þú? Hann setur hann hægra með sig. Stúku megin, segir Albert. Höskuldur! Þetta ekki með. Við sjöfum á hann. Hvers bíti? 98. Fyrir blika, hvað gerir hann hér? Höskuldur og hann skorar af öryggi. Setur boltan hann út við stöng. Þetta mark heldur betur. Þú eru þess að hotspinnu. Tvö bakkar á hlaupinna, Kristín Jónsson hlaupi með honum hérna Þetta Baldvin reyna að haldi í við hann Kristín gerir þetta frábæla, Kristín upp að enda mörgur Leggur hann hér til baka, Höskuldur Gunnarsson